acá tenemos la GoPro, la funda protectora y el soporte para la cabeza. Vamos a dejar esto de lado y vamos a abrir la GoPro. Ahora sí. A ver, acá tenemos los manuales. Voy a dejar por el costado. 3 stickers de GoPro. Be a hero. Ok. ¿Qué será esto? Los manuales de seguridad o algo así. Acá vamos a ver qué tenemos. Nos viene el soporte plano, el soporte curvo, si lo pueden ver bien. Bueno, tenemos 2 cubre pantalla, creo que son, ¿sí? Y el cargador USB y la GoPro. Bueno, a ver, vamos a abrirlo. La verdad que nunca usé una, entonces no tengo idea cómo se abre ni nada. Ahí está. A ver. ¿Por qué no sale? Bueno, me acabo de dar cuenta que el cobertor no se saca, porque está pegado a la GoPro. Eso sería todo el unboxing de la GoPro Hero Plus LCD. Ahora vamos a ver la funda. Esta es de la GoPro Hero 3 y vamos a ver si le anda, porque lo compré en un Best Buy y después me di cuenta que era de la GoPro Hero 3, no de esta. Vamos a ver si le anda. Voy a pasar esta parte en cámara rápida. Bueno, ya le puse la funda y le quedó re grande, como pueden ver. Le quedó muy grande. Ahora vamos a ver qué tal anda en el soporte para la cabeza. Acá le saqué no sé qué, bueno, no sé cómo se llama, a la cámara que viene puesto. Esto lo sacamos y se lo ponemos acá directamente ahí. Y lo enroscamos. Ahí lo enrosqué bien, quedaría así. Lo vamos a probar, pero parece que queda muy firme. Bueno, eso es todo el video, espero que les guste. Si les gustó, denle me gusta acá abajo, suscríbanse. Y a continuación les dejo algunas pruebas de la GoPro con el soporte y sin el soporte. ¡Chao!